Game yafikanso pano pa Zodiac TV program yanu imene nditutima ibweretsa pano ndicho linga choti tilimbikitse mwana ntsikana kuti kodi nawonso nkuchita motani timanena kuti ndizotheka ndi wina aliyense kwakukulu ndikuyikapo mtima. Program imeneyi timacheza ndi amayi komanso atsikana osiyanasiyana amene akutenga nawo mbali mu masewero osiyanasiyana atokhaza kuti owa masewera netball akuyendetsa netball kaya ndi football kumene zosiyanasiyana ife cholinga chathu tikungofuna kodi zinthu zimenezo anapanga motani kuti akafike pamenepo. Ine dzina langa ndi Aida Mwambazi ndipo lero tikheti kucheza ndi Linda Kasenda, dzina limene sila chilendo, dzina lotchuka kwambiri. Ambiri mwina mwakhamu kuntsatira Linda ngati osewera iyayi amene namumverako akusewera ku timu ya Sivo, ku DD Sunshine, ku Skippers, zambirimbiri mundumu komanso sayiwala kuti ndi coach, assistant coach ku timu imene ya Sivo komanso kumpira mudzi wathu umene kosa ndi udindo wambiri awaukulu makamaka kwambiri amafuna ndithu azilimbikitsanso achichepere pa grassroots level kodi zoyenda motani ngani zokhudzana ndi mpira. Ndiye inu ndife tikhale limodzi tikhale tikumva chimodzimodzi Linda kuti akafike poti watenga CAF P license zinatheka motani. Modzi mwa azimayi ochepa kapena atsikana ochepa amene ndi CAF P license ndi zotani zimatani munthu mzimayi kuti akafike pamenepo. Ndiye inu ndife tikhale limodzi. Mene tulimanenera kuti tsiku lero tikheti kucheza ndi Linda Kasenda. Linda ndakulandira program yathu imeneyi ya Game. Zikomo kwambiri. Moyo uli bwanji koma? Moyo wabwino kaina. Chimodzimodzi. Ampira nthawi zonse amakhala fit. Zona. Always fit. Mwira kuoneka ndithu. Choyambirira mwina mungotifotokozera background yako. Linda Kasenda ndi mwana wa mayi ndi bambo Kasenda amene anabadwira kulonge konkuno koma ndakulira kwambiri kuzomba. Banja la kwathu tipo ana 5 ini ndi wa number 4. Skulu yanga nambira kuno kulilongwe ndaphunzira kulongwe girls nasamuka kupita kuzomba naphunzira kuzomba primary school then nambira ku police secondary school naphunziranso ku ASTEP secondary school. Nditamaliza form 4 ya ine tenga certificate yanga ndinapita ku staff development institute kumpemba kumene ndinakapanga accounting and finance diploma. From there nabwera kulilongwe napitanso ku African University kumene napanga counseling and guidance napangaso diploma. Kenakonso napangaso panopa ndi advanced certificate in sports management imene napanga ndi Pretoria University imene anandilipira ndi boma la Malawi. Komanso kunja atu kumeneko nimaphunzira online. So nditamaliza kumeneko pamenso napangaso coaching yanga ndadusa ndithu njira yonse kuyambira farm D CAF C mpaka na pano pamene ndapeza CAF B. Kufotokoza zimaphunzira kuoneka kuti ndi andi ndithu unapanga makosi osiyanasiyana sinzoti yayi Linda siwa chibwana Linda kupanga zinthu nkhani yokhudzana tsopano ndi mpira weniweni football takuona ngati osewera amene masewera amene wa football chidwi chako chenicheni chinachokera pati kuti uzisewera na mpira amenewo? Kwambiri ninganene kuti masewera kwambiri ndi azulungu anga nabadwa pakati pa anyamata kuti kusogolo kwanga kunali nyamata kumbuyo kwanga sonaliso nyamata ndi anthu amene nimaona kuti nimakonda kusewera nawo kunyumba zinthu zimene amapanga ndi zimene mapanga akamasewera football nimasewera nawo. Then nditapita ku school kupeza kuti school jaso kwabweraso football kuti amisa football ya girls ninajoina nawo kumasewera kuzomba Police Secondary School. Then from Police Secondary School ndi pamene kunayambikaso club imene timati Zomba Municipal Queens. Imene ndinachoka no ku secondary school ndikuyamba kusewera no Municipal Queens. Ndasewera Municipal Queens kuzomba. From there makolo anga anasamukira kuno kulilongwe ndi pamene nazapezeka kuti ndikusewera ku DD Sunshine. Usanapite kumeneko samadabwa nazo makolo zimenezi? Sichinayi chinthu chophweka, chinayi chinthu chovuta kuti makolo anga avomereze kuti ndikusewera football. Ambiri amachitenga kuti football ndi anyamata. Ndi makolo akamaona olo community kamaona imachitenga kuti mwina mwana wangayi akhala osokonekera chifukwa akusewera football. Akuti tikuluza tu mwanayo. Kwambiri. Komano chifukwa cha khalidwe langa ndinadziwa zimene makolo anga amafuna. Chifukwa cha khalidwe langa ndimakhala kuti mwana womvera. Bambo anga so amalimbikisa kwambiri school amona ngati mwina kumpita kuche ndephera school. So nimapeza kuti khalidwe langa labwino school jaso ndikulimbikira. Utatambasula pamenepo kulimbikira school ndi masewero kuzipanga balance ndizotheka ndithu kuti zonse zimatha kuyenda bwino? Ndizotheka zimayendaso kwambiri. Ambiri amatha kumanena ngati kuti mpira umalephesa school ndizaboza. Ndizaboza kodi? Kwambiri. Ndizotheka kuti school umasewera mpira so masewera. Ineyo ndakhala throughout school yanga nimapanga school nimaphunzira so chani nimasewera so mpira. Zonse so ngumatheka. Zonse so ndikumatheka. And ngufika so kuti kumaona so kuti chifaso cha mpira muja ndimene ndipangisa kuti mwina ndipeze malo ena school mwina ndipeze so ntchito chifukwa cha chani chifukwa cha mpira. Kuchoka pamenepo unakamba zoti umasewera ku Zomba Municipal Queens kumeneko
unalowera kuti tsopano komanso kumeneku unakhala zaka zazitali motani kuti mpaka ana ukafike pokhala ndi loto tsopano ndona ngati kuti mwina ndikhoza mapanga za coaching? Ndinayamba mpira kuzomba inali 1999 naswera kuzomba mpaka na 2009 ndi imene ndimabwera ku Lilongwe kuno kuzaswera DD Sunshine. Ndaswera DD Sunshine almost 5 to 6 years. From there napita ku Skippers. Ndasweraso ku Skippers ndasweraso almost mwina close to 6-7 years. From there namaliza kuswera ku Sivo. Ku Sivo ndasewera mpaka na kupanga retire ndikuyamba so coaching iso ndi ku Sivo. Experience yako ngati osewera tsopano maklabu amene ukwatchulawo ndi akuluakulu amene tikamakamba za DD Sunshine mpaka dali pano ndachina Silver Ladies komanso achina Skippers si mayina achilendo kwa munthu amene amatsata mpira ku Malawi kunoko. Experience yako ungayifotokoze bwanji kuchokera pachiyambi penipeni pa matimu akuluakulu mpaka na nthawi imene wafika wapanga retire kuti imene ya Sivo? Okay, ngati mene maswera kuzomba inali timu yonena kuti inali yoyamba kumene maklabu osewa tikutchulawo achina DD Sunshine analipo kale, kunali Blanta Zero analipo kale. Ifeso timatika maswera timati atsikulina tifuna tizaswere ngati awo. Komano chifukwa cha kulimbikira training kwathu support imene timalandira kuzomba municipality timu ije nabe zoti mpaka nekukula ife ndizafikano level yoti tikufanana kumaswera ndi Bangwe Blanta Zero ija mpaka na ndikumatengedwa no kuchoka ku national team nali player yoyamba kuchoka ku timu kwathu ndikupita ku kaswera ku national team. Unamva bwa china chinthu chonyadisa kwambiri njokuti sindimayembekezera and nthawi imene sonali wang'una ndi mwina ndi zaka 16 nthawi imene ndimakaswera national team game yathu yoyamba national team yoyamba yomweyo napeza kuti mpaka nandapitilira mpaka nandaswera game yoyamba tinaswera ndi Ethiopia imene inali ma qualifiers. Unatha bwanji menezi? Tinaluza kunoko tinaluza about 5-0 pitaso kwawoso ukaluzaso koma inali yoti ndimene nalipangisa nokuti tiyambe kulimbikira kwambiri naona kuti ndizotheka. Tikambe sopano nkhani yakuzana ndi mpira wa miyendo mene unalili unakamba za matimu na tikama kuchoka ma 1999 mpaka na 2009 tibwere 2010 mpaka na panopa tingasiyanitse bwanji tikupanga improve ku women's football kapena sukuonapo kusintha kuna kulikonse? Ayi, women's football kanga improve kwambiri ngati nthawi imene ninkasewera ineyo ndakuza kuti national team namba ndi zaka 16 uli wang'ono nthawi yathuyo kunalibe panopa we have under 15 national team tindi under 17 national team tindi under 20 mpaka na senior team koma nthawi yathu zonsezi kunalibe ka uli ndi zaka 15 kani zaka 16 kani 17 tonse timakango kumana kutiko ku national team kuja ndezi mapezi kano kuti kupita umene kuja mwina ndi wang'ono koma nuli ndi kuthekera koma ndi level imene ali anthu ena sunga kwanitsi zimapezi kuti mwina anthu ena akakubwerera azokapanga demotivate koma no as of now tindi ma league kuyambira league under 15 imene ma district akusewera tindi league under 16 imene ma district akusewera tindi senior kusonyeza kuti player aliyense akhuza kutenga participate level ina iliyonse. Ku national team unakamba za masewera amodzi amene munagonja ndi timu ya Kenya home and away kuchoka pamenepo experience yake ungayifotokoze bwanji imene wakhala iweyo kusewera kumeneko usanapange retire kufika ku coaching? Okay, ni national team ndamba kusewera 2004 mpaka na pamene napanga retire 2020 almost 16 years. So nthawi yathu experience ione kuti ndi yambiri ndithu yambiri kwambiri. So nthawi yathu yo ndiyo kuti unena chilungamo timangosewerera kuti ife mpira uja tikukonda koma no support kunalibe olopanopa kunena chilungamo support ilipo ku national team ma players akulandira ndalama benefits ndi ambiri koma nthawi yathu timafika kuti ukamenya game ya national team ija ndikubwera opanda ndalama nkuti uzoti ndalama zija azatilipira ndikupita so kampwina ndalama zija simunalandire koma no effort mwinaso kwambiri yako tinali ana timaona nokuti mwina chichosebe china tuzipeza kunyumba kwa makolo chani so for us imakhanga tikwambiri afani kuti atikupita tikakwere ndege tikupita kunja zinali zinthu zonyadisa kwambiri komano azitikukula tinaona nokuti okufunika kwake konena kuti mpirawo tisamangoswera kukonda tifunabe kuti ndikukula ndikuena ndizipeza ndalama mwina skulu imene chifukwa inenso ndalama zina zimene nalipira skulu yanga zinachokera kutiko zinachokera kumpira kumene kumpira ko zimachoka bwanji chimachitika ndi chani kuti mpaka na ufike poti nkumadzivira skulu so ukupanga za mpira? Okay, na nthawi imene ndimanena kuti ndimaphunzira ku Mpemba nthawi imene mapanga accounting and finance kunabwera mzungu kocho wakunja amene anali Bukati Seas so tinaswera game yathu inake pa Kamzo Stadium imene tinaswera ndi Blanta Zero tinawina 2-1 so nasankhidwa player amene naswera bwino so even account yanga ya ku bank imene ndinayo panopa ndi imene natsegula chifukwa cha chani chifukwa cha
cha football. Ndalama zimene anandipasa nditawina ananditaswera bwino. Anandipasa ndalama, anandipasa inali about kandi 80 euros. Ina ndalama zambiri. Nakasegulisa account, inalipiraso fees yanga ina kuti wathandiza makolo anga ku school. Zimene zikuoneka kuti zinali zamphamvu kwambiri. Ndimene ndithu tuchitira program ineyi ya ha game kucheza ndi Linda Kasenda ndi mmodzi ndithu mwa makochi achizimayi. Komanso mene ndanenera ali ndi mbiri yokhuthala kwambiri, amachita zinthu zambiri zoti mwina kufotokoza panopo mpaka nadziwa kulowa. Koma kwambiri taonako nkhani yokhuzana ndi women's football. Iyeyu waswerako ndithu mpira matimu angapo, wachirako nkhani ya skippers, wachirako ku DD Sunshine, osawanso ku Sivo. Komanso china chochititsa chidwi ndi nkhani yokhuzana ndi school. Wapanga school makosi ambirimbiri pamene alipa, komanso kulimbikitsa nena kuti ndizothekanso kunkhani yokhuzana ndi mpira nkumachitanso ndithu nkhani imene yokhuzana ndi school. Pano tikulowa mu gawo limeneli la coaching makamaka kuti coaching career yako inayamba bwanji kuti ukafike panopa zinatani, koma tikhale inde ndifa mpira koma tipume ndithu anzathu mwina munazolowera Shabu. Munazolowera mukatere. Iferaria mina siliwanitsa. Mukwanisa ndithu. Linda atacheza kwambiri nkhani yokhuzana ndi women's football makamaka ngati osewera umatifotokoza zambiri yako. Kwa mwina ndimafuna tilowe tsopano ku coaching career yako. Inachokera pati loto limene loto dzakhale coach. Coaching ndidamba 2017 na ndikusera skippers. Naliso ndikusera active kwambiri. Mwini wako wa skippers amene ali Mr. Charles Mwenda. So anazatitana be ma senior players ndikutunikira. Mukukula koma sukuli na muzafuna muzasiya mpira. Muzafuna be kuti mupitirize mukhale mu mpira. So kuti mupitirize pali zinthu ziwiri. Anatipanga advice kuti tikhoza kuyamba coaching komanso sports administration. So timu yathu anatipanga empower kwambiri kuti timuyo timatha kuyendesa. So nali mmodzi mwa anthu amene ndimatha kuyendetsa timu ndikundipasanso timu ya tina ndi skippers under 20 imene ndinkakocha. Then makhanga ndipanga zinthu ziwiri, administration komanso coaching. Pamenepo sipamakhala kudererana akuchokera kwa ena sinanga maona abe kuti awiri masiyana imbira nganduze zochita ine. Of course kuderera sukulephereka koma nachiona kuti chifukwa from national team ndakhala captain wa national team. Then nakhangati leadership inayambira kumene kuja ukukuso ndimakhangati ndikupitiriza some of the players amene nayi nawo ndamneso nayi nawo kuchokera kumene kuja anafika pochilandira kuchizolowera. Then 2018 mene mpira muzi mwathu imayamba Mr. Chimango Muthali amene ali board chair wa mpira muzi mwathu. Ndi amenenso anandipeza ndikundipangaso include mene amasegula school yakuti ndikhale one of the coaches. Inenso ndikaona kuti koma ndikwanitsa the same zimene ankanduza Mr. Charles Mwenda zimenenso ananduza Chimango Muthali kuti Linda you are growing umaswera bwino mpira koma siku lina uzasiya mpira ukuyenera kuti upange mbali naso kuti ukazasiya mpira uzapitiriza kandi coaching kandi administration ndi pamene ndinapitiriza no coaching ija ndikhanga kuti yabwera mpaka na kumpira muzi wathu komweko ndikumene ndamba kupangira farm D yanga CAF C mpaka na CAF B. Titachoka so ku skippers timu ija ndi pamene mabwera kuno ku Sivo. Then makhanga lizo sezi zikuyendera limodzi. Ku Sivo kuno ndaswera mpira, ku Sivo kunonso nditokozeso kwambiri andipangaso empower mpaka na uzafika kuti ndikutani ndikukocha nawo ku Sivo. Nkhani yokhuzana ndi CAF C mas farm D amene amakuthandiza kumbali imene ndi ndani ndampira mudzi mwathu omwe aja kapena kunkuja imene unkachokera ku tinachoka no skippers kuja kuti no skippers ija yachoka ili no mmanja mwa Sivo tinabwerano kunoko ku Sivo. So munthu ndimagwira ntchito kuwiri nimagwira ku Sivo nimagwira kumpira muzi mwathu ndikoseku ndikukonena kuti osewa andithandizira mpaka nakuti ineyo ndifike panopa kumpira muzi mwathu nimene nanenera kuti ndikumene naambira kwambiri chifukwa kunoko nayi ndikusewera mpira ku Sivo kuno koyamba koma coaching yanga kwambiri kumene andithandizira ndikumpira muzi mwathu kuti andipanga support kuyambira farm D mpaka na kwafika ko then process yonseyi yakuti mpaka na tinapeza kuti tamba timu yatsikana kumpira muzi mwathu imene ili under 15 anandipatsa timu ija amene anali CEO athu nthawi imene. Yes, Mr. Patrick Chimimba pano pali ku Silva ndamene anandipasa no timu ija uzikoja timu yatsikana iyi anandipanga support kwambiri timu ija nayikoja mpano pezeka kuti chaka choyamba imene inali league ya 2023 tinatengaso chikhondo kama champions. Ndiye chineso chaka chomaliza chimene ineyo nasewera mpira wa kupanga no retire active football kubwera no ku Sivo kunongoso zakhala chani kuzakhala coach ndiye mutha kuona kuti ndi mbali zonse kuti Sivo andipanga support mpira muzi mwathu andipangaso support panopa ndineno soccer school manager wakumpira muzi mwathu. Ndinawe ndi chidu kwambiri imene kufotokozeramo ukukamba zinthu zambiri komanso ndikaona kumalawi kunoko ndi amayi oche pano tatsikana oche pamene amakhala ndi chidwi choti akapange coaching
ambiri amene aona mwina amangoswera mpira akangoswera mpira timayiwala kuti kunaliwa kuti ankaswera mpira zimangothera pompo. Ungalangize zotani atsikana amene aliso ndi loto loti inenso nofanza koche mpira amene wa miyendo apange zili ndi zili akwena kuti atsate chani nje kuchita zakwaniritse? Okay, choyambirira ine ndimasogoza Mulungu amati chiyambi cha nzeru ndikopa Mulungu. Ndimanena kuti ndifike pano ndifika cha Mulungu. Ndimakhulupirira kuti changa china chilichonse luso ili linachokera kwa Mulungu. Yeah. So china chonse chikamachitika ndimasogoza Mulungu. Chachiwiri discipline. Chachitatu hard working. Komanso obedience. Zinthu folo ngati izizi munthu angazisatire. Ine ndi zimene masatira kufika pano. Mmene nkaswera mpira mmene ndanenera muja chinayi chovuta. Komano chifukwa cha discipline yanga. Mpira ine ndaswera zaka zambiri. Chifukwa cha discipline yanga, chifukwa cha khalidwe yanga, chifukwa cha kulimbikira. Napezeka kuti ndadusa mwambiri national team ndaenda maiko ambiri chifukwa cha mpira. So ndikalimbikitsa ana amene akuyamba kuswera mpira panopa, enanso akuswera mpira panopa ndizotheka kuchita bwino chifukwa cha mpira. Koma akhale anthu olimbikira. Uzidziwa chimene ukufuna kuti uzafikire apo. Ukakhala kuti ukudziwa umalimbikira. Ine namba olimbikira ndi kusewera mpaka na ndikuzamba coaching mpaka na panopa sinimakhutisidwa. Panopa ndapeza CAF B koma ndipanga practice koma ndikuyang'ana kuti tsiku lina ndifuna ndizapeze CAF A. CAF B ndochepa azimayi amene ali nayo license imene. Yes. Ndi chimodzi imene chimamuzindikirisa munthu kapena kukuloleza munthu kuti ukathe kukocha matimu a Super League. Umakhala ndi loko kapena kuti khumbo loti tsiku linake nanso ndzakocheso timu mutine Super League. Okay, ndinene kunena kuti pepa limene napeza ndi maphunziro amene napanga ndondolezadi. Ndipo chifukwa cha maphunziro amenewa ine ndizotheka ndikhoza kukocha. Koma choyambirira chimene ndifuna kuti ndithandize kutukula nawo mpira wa miyendo wa atsikana. Ine ndimafuna kuti tsiku lina ndizaone timu yathu ya Scorchers ichi itapanga qualify ikupita ku AFCON, itapanga qualify ikupita ku World Cup. Ndipo izizi ndizotheka. Ngati pali njira imodzi imene ili yachidule yakuti ku Malawi kunongo timu ikhoza panga qualify sanga ndi Scorchers. Scorchers je ndikuthekera kuna kulikonse. Enthokoze kuti panopa famu inapanga ma program oti kuthandiza women's football. Koma tikupemphaso makampani ambiri kuti abwere azithandiza. Akathandiza women's football ndizotheka. Ine ndizakhausangala ndipo ndikuona kuti ndizotheka kuti timu yathu izapanga qualify izafika pata. Recently taona osewera ambiri amene akusewera maiko akunja kuchokera ku Scorchers yomweyi ayena mwayonda chinatemwa Tabitha ambirimbiri. Ndosangalala motani kutenga kuti ndiwe mmodzi mwa amene anasewera koso timu imene ya Scorchers kwa nthawi yayitali komanso mwina wakhala captain so kwa nthawi yayitali. Ndi nkhani yabwino mwa mtundu wanji? Ine ndimasangalala kwambiri munthu akakhala kuti akuchita bwino. Ine munthu oti ma players osewa ali kunjawo ndaswera nawo. Osewa? Tabitha ndaswera naye, Temwa ndaswera naye. Kuli Vanessa ndaswera naye, kuli Dimpa kuswera ku Rwanda ndi anthu oti ndaswera nawo. Ndi chinthu choti ine ndikamaona kuti ma players wali kunja ndimakhala osangalala. Ndikuwasangalira iwo komanso ndikusangalala ngati dziko la Malawi. Ndikuchokeraso pamene Scorchers inatenga chikho cha COSAFA ichi. Ndi chimene chinathandizira kuti anthu ambiri akhaino ndi chidwi kuti kodi ku Malawi yo ndiyo tani. Yatenga COSAFA yo ndiyo tani. Zinavuta bwanji 2024, 2023 kutenga chikho cha COSAFA 2024 nkutivuta ma semi-final. Pali njira zambiri zimene zimapangisa kuti timu ichite bwino komanso isachite bwino. Choyambaso ndingonena kuti kuchokera pa nthawi imene tinatenga COSAFA ichi timu yathu ija sinasewere game ine iliyonse kandi friendly kandi competition iliyonse. Tinapeza kuti angochoka nthawi imene ija ndikubwera kuzangofikiraso kuti timu ija kanthayitali. Komanso at the same time timu iliyonse imene mapita COSAFA uchi imakonzekera Malawi ma champions. Ife tufuna tikalimbane ndi Malawi. Maso anali pa Malawi. Komano ngakhale sitinachite bwino komano hope ilipo kuti timu yathu ija ndi yabwino yongofunika kuipanga support ili ndikuthekera kuchita bwino. Nzotheka ndithu kwambiri. Tini ma players abwino. Umazipanga balance modani zinthu zimenezi. Tacheza kwambiri, umakamba zakumpira mudzi wathu, umagwesa ntchito kusivo ngati assistant coach. Zimatani kuti zonse zikafika zoti zatheka, nkupezeka zoti zonsezo zayendanso bwino. Ena ake samadandaula? Ayi, ndikhoza kuzani kuti mukhoza kupita kumpira mudzi mwathu kuti mukafunse akuzani kuti palibe ntchito iliyonse mayenda bwino. The same bwa kusivo kuno mbezo kuti ntchito iliyonse matani mayenda bwino. Koma ndimangothokoza kuti mabwana anga kuyambira kumpira mudzi mwathu, kuyambira kusivo ndi anthu okuti ndomvetsa ende amandipanga support. Kwina kumathopeza kuti kuli function yayikulu kwamandipanga release ndikagwira ntchito. Okuso kuli function yayikulu. Ndolimbirana kwambiri. Osati kulimbirana. Kulimbirana. Amakulimbirana. Komano ndikoti koseko ndimene abe ndigwire ntchito ndi chifukwa ndinena kuti ma institution osewa awiri ndimapanga value kwambiri.
azilinda amene mukumona panopa it's because of anthu amene wawa amene andithandizira so kwambiri mbali zonse ziwirizo in the next 5 years ukufunitsira mpira mwezi wathu itafika pati fika ndikudziwa kuti kwambiri kuli ana achichepere amene umayankhulira moja kuti ndi under 15 komanso ena otero ukufunitsira mpira kumeneko utadzafika pati komanso kumbali yokhuzana ndi timu ya Sivo imene imatenga nawo mbali mu Goshen League tayiona posachedwa apa yamalizira pa number 2 tinadziwa mpaka na tsiku lamalizere nileni kuti tidzoti kodi champion ndi ndani pamene Ascent Academy imene inayigonjetsa makamaka inapeza kuti yafanana mphamvu ndi timu ya Sivo 5 years koseko ufuna utadzafikira pati ngati Linda ineyo ngati manager wakumpira muzi mwathu ineyo kuyambira 2018 kufika siku la lero ndinosangala ma achievements amene achitika kumpira muzi mwathu kumpira muzi mwathu anthu ambiri samaziwa timambira zaka 3 kulekeza zaka 16 ndi under 5 3 mwana sanafikepo ndipo ndikupangani invite kuti siku lina muzabwere kumpira muzi mwathu muzangobwera Thursday timamba half 2 kulekeza half past 4 then Saturdays timamba 8 to 10 tindi under 5 tindi under 7 tindi under 10 tindi under 12 under 14 under 16 koseko tindi anyamata ndatsikana ndeti ndi timu yatsikana under 15 imene ili ya basari tindi under 14 imene ili ya basari under 16 imene ili ya basari imene mpira muzi mwathu imapanga support anaja imalipira school imathandiza mu njira zosiyanasiyana and itapanga contribute ku ma junior national teams kuyambira under 15 kuyambira under 17 kwafika so under 20 tatusa ma players ambiri ndi loto limene tinali nalo azimpira muzi mwathu kuti ife tikuthandizira kuti mpira wa Malawi upite pasogolo koma mpira wa Malawi sungapite pasogolo ngati tunguyang'ana Flames nthawi zambiri anthu timanguyang'ana Flames kuyang'ana Scorchers koma ku grassroots sitimayang'ana timakuyang'anira kumbali so ife ngati mpira muzi mwathu tikuyambira kumusi kuja kuti mwana akamafika kuja akhale kuti atapsa panopa kuli Luinga kwa Luinga kuja ife kuli ana athu ampira muzi mwathu amene munatumizako kumeneko ana 3 asikana anyamata awiri pompano kosafa ina series under 15 osanapita kosafa under 17 ndi ma players amene anatani anapita so ine as a manager ndili munthu osangala koma we know kuti zaka 5 zikubwerazi tipitirira pamene papa yokuti tiyambane kutusa ma players athu okuti azipita kunja pompano nali ndi project iso ina imene player wina mzungu amene amaphunzira wa under 12 amene amaphunzira kumpira muzi mwathu anachoka anapita kunja so anaona chinthu cha pamwamba kuti mpira umene akupitiriza mpira muzi mwathu inamuthandizira anapanga fundraising drama mpaka ndikubwera so kumalawi kunoko kuzati gulira ife equipment mpaka naso tinakapangaso donate kuti timu ina ya community kukamwa so ndikuona kuti mpira muzi mwathu ikupanga contribute kwambiri kusivo ndineso munthu osangala kwambiri as a coach ana amene tinawo mpira panopa amene timayamba titachoko skippers kubwera kuno tine ndi ma players akuluakulu including ine osaja anapita so amene timatengana ndikubwera anthu amaona ngati kuti basi Sivo yarani Sivo yata koma ifeyo timaziwa kuti ndi process koma next 2 years tikhala ndi timu yabwino last year tinamalizia number 4 league anaja muone timangoluza zigoli zambiri top 4 teams yonse timaluza come this season tamalizia number 2 kusiyana so 2 points ndi ma champions olefeti mazona so maona kuti chikwe tikhozo chitani tikhozo chitenga ndeta wange improve kwambiri champions ndi chinthu chonena kuti ife target yathu inali yonena kuti from 2 years tichoke pa number 4 tizafike number 1 zikavuta season ino tikhe number 2 ndeta kwanisa takha number 2 tikangana naso national championship kuti koma imene kubwera tipanga zotani koma ano am happy this success imene kubwera ku Sivo tatusa ma players ambiri otiswa kumenya kwa under 17 analipo ku Scorchers kuja kumenyako ndiwe coach ku women's football umafunitsisa otadzako chako timu ya Scorchers loto limene lilipo ngati panopa ndine Scorchers kuyambira ku ndinene kuti ndakocha kuyambira under 15 kuyambira 2022 nala assistant coach wa under 17 imene inawina bronze ku region 5 imene inachitikira konkuno head coach anali Trevor 2023 anandipasa under 15 imene inali head coach wa timu ya Kosafa for schools napita ku Zimbabwe ndi under 15 tinamenya magemu athu almost 3 palibe game imene tinaluza 2024 ndi pamene masankhidwe okhala coach wa under 17 imene napita nayo ku Kosafa so ndi process yonena kuti ine ndikamazona ndikuona kuti ndi process ibe yophunzira koma umatha kuona kuti ndizotheka ndithu uzafikira pamene ndizotheka ndi yaikulu ija tikuiona ija wasewera
utakhala kochi mmene ndikulimbikira ndikudziwa kuti tsiku lina lake nthawi yoyikike kazatheka ndizafika ndizakocha sikochasi. Kumapeto kwenikweni kwa program yathu Linda, mawu ako ndotani anthu pakadali pano amene akuona Zodiac program ine ya game uwauza zotani nkhani yokhudzana ndi coaching career makamaka kumbali ya mzimayi mavuto amene amakumana nawo komanso kuti angapange zotani kuti zinthu zimene zazipange overcome cholinga choti apitirebe ndi loto lawo lodzakhala kochi kutsogolo. Ngati coaching ndinene kuti machokera kutali ine ndimathokoza makolo anga, bambo anga anamwalira kwa amayi anga alipo up to now ndine munthu wamkulu koma amayi anga amandipanga support, amandipempherera, amandilangiza ndi ndimathokoza kwambiri. So chimayambira makolo akhale kuti akupanga support ana kuyambira akuswera mpira. Coaching as a coach, makochi akazi ndikulimbikitsa kuti tikuziwa kuti ndifike panopa ndakumananso ndi zikhomo zambiri zokuti ena amandiyang'anira pansi ena akumandibweza mbuyo kuti mwina ndisakafike apo komano ine ndinachilimika ndinawo dziwa kuti chimene ndikufuna ndicho. So chimene ndikupempha amene akocha panopa ndizotheka kuti munthu wamkazi akhale kochi komanso akhale kuti ochita bwino. Koma chachikulu ndikulimbikira kudziwa chimene tikupanga koma zonse tikuyenera kuti tizilimbikira. Skulu ndi tikamaswera mpira kandi coaching zonse zikuyendera limodzi chifukwa panopa zinthu zambiri zikuthandizikaso kuchokera ku skulu. Tikhoza kutheka kuti mpira tinasewera koma ngati skulu sitinachite bwino kodi kosija tikapanga bwanji tikalemba bwanji mayeso tikakhoza bwanji. So ndingoalimbikitsa kuti azimayi asikana amene akupanga coaching ndizotheka and ineyo ndimapanga support munthu ina aliyense. Anthu amene akupanga be coaching ineyo ndikuwakopa kwambiri azimayi ndifuna kuti tikhale tipo anthu ochepa koma ndifuna kuti tikhale anthu ochuluka. Ena azinzanga amene asiyana mpira ena akungokhala. So ndimakhala ndikuwakoka ena kuti abwerani tateni tipange izi. So komanso kuti zitheke tikuyenera sopeza support yochokera ku dziko kunoko alisi azitipanga support chifukwa nthawi zina mathopezo kuti kuli zochitika zambiri anthu angopanga involve azibambo. Komano ndithokoze panopa kuti zinthu zinasintha even kuyambira ku football association ndi amene kuti panga empower kwambiri azimayi. Ndathokoza kwambiri Linda kuti unalola kuti ticheze program ine ya game. Nzikomo kwambiri. Ndimene nditachezera ndi Linda Kasenda modzi mwa makocha amene ndikafupi license amayi ochepa kwambiri mene ndanenera komanso tamva zambiri zokhudzana ndi Linda nkhani zokhudzana ndi football career yake inachokera pati komanso kumpira mudzi wathu kuzikuyenda bwanji osewananso kusivo kumenenso ndi assistant coach kuti nakonso timu yake ikuyenda motani komanso ndikuyamba za under 17 kumeneko ndi Two Scotias nayonso zayenda motani mene tamvanso mene yachitira last year komanso tikutsogoloko tiyembekezere zotani timanena kuti cholinga cha program ineyi ndikulimbikitsa mwana mtsikana nkhani yokhuza ndi kutenga nawo mbali ngati ndi loto limene musamugwetse mphwayi musamuonere pasi koma nkhani ndikumpatsa mpata alimbikire ngati mene timachezera ndi anthu ambiri komanso mene wanena Linda kuti ndizotheka komanso kumapanga za skulu kwinako tikupanga nkhani yokhudzana ndithu ndi mpira umenewu kwakukulu ndithokoze chakunyambo pakamera mosiyananso Nerani Stand amenenso agwira ntchito yopambana kwambiri kuti program ineyi itheke. Dzina langa ndi Aida Mwambazi inu ndife tikumanene tsiku lina komanso pitizani kuonera Zodiac TV.